Ok, kha nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi nulepa hawikom dawt u le nau vialte hna nan dihlak Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak pe hna seh. Ka hawipa nih tu bantukin live na chim tikah vei khi kuttlaihnak, hramthawknak ti na biahmaiṭhi na chimmi kha sau tuk tawn a ka ti le zeitin dah ka chim lai ka ti. Hello nan dam cio hna maw? Nan dihlak shalom shalom ti la za ko a ka ti. Shalom shalom kan van ti hna tutan cu nan dihlak cungah daihnak um ko seh ti kha sullam cu si hnga. Sisehlaw tu he live ka van live ka van thlah lonak van sau pah i a ruang cu khualtlawn he si dam lo pah he van si le tu hrawng he live ka van ṭhut lonak zong van sau ngai. Zei si hmanh ah an rak lut hmasa mi tete nih khan share nak an rak ka bawm cio law cun tu tu za tutan hi news thawngpang si lem loin kan hmuh ning a thil a cangmi tete zoh in khi kan hmuh ning le kan ruahnak tete van i hrawmnak kha kan ngei hna lai i cun a biapi deuhmi tete tu Chinland Council he pehtlai in a biapi deuhmi tete bia hna kha tlawmpal te hrawmh ding um caah khan mah cucu kan van kal hna lai i si. Minung kan van hngak pah hna lai i mah kha minung kan tlin kan van hngah pah lio ah khan dangdang tete van kal phot usih law kan theih bantukin atu ah kahdohnak a fahnak bik khi Kayin Kayin ramkulh an si i Myaung kha a hnu bik i Myaung myo a hngaktu kan ti lai cu Myaung myo khuapi a hngaktu Khalaya Hnitkhun nga Khalaya Hnitkhun nga kha a hnu bik ah nizan a khan ti. Mah KN, KNLA le KNDO KNLA KNDO le PDF pawl i bawm in an dawi khawh hna i atu Khalaya Hnitkhun nga pawl hi a hnu bik i Myaung khuapi i a tangmi an si. Mah khakha mipi ralkap nih an dawi khawh hna cang caah Myaung cu Myaung myo chungah sac ralkap an um ti lo tinak si i Myaung khuapi cu a dihlak in atu mipi ralkap kut ah khan a tla cang ti khawh si. Le nizan zong ah khan Myaung khuachung ah khan si mipi ralkap nih khuachung zohfelnak kha ṭha te an tuah i atu Khalaya hnikkhun nga i amah sac ralkap vei hrawng zahnih hrawng tu hi Thailand ah zaam ding in an kal. Thailand ah zaam ding in an kal nain Thailand cozah nih an cohlan rih hna lo caah khan atu Thailand le amah Kawlram, Myanmar le Thailand Chitci Taran timi i hawikomhnak i hawikomhnak hlei a hmet hnih hlei ah khan hlei pawng anmah Myaung lei kap ah khan an dup an thup ka cun an tang ti si i mah khakha chanhtu zong an ngei lo khoikan dah bawmtu an ra lai timi zong khuaruahchannak a um lo ngaingai mi dirhmun an si i Thailand nih le an ram chung luh ding khan an cohlang fawn hna lo. Nan hriamnam chia u law ti kha Thailand cozah nih cun an ti hna ti amah Thailand lei in vai media pawl an tial ning ah. Asinain hriamnam chiah kha an duh. Hriamnam he kan hong lut lai an ti tikah Thailand cozah nih khan a cohlang rih fawn hna lo. Mah te khan a karlak ah i tar tahak kha an um i mah kiangkap ah khan mipi zong kha i chawk hlat lo dingin mipi ralkap KNLA, KNDO lei nih khan i thanhnak kha an tuahmi si. Kayin hi nih kan theih bantukin zapi nih kan theih bikmi cu KNU si. KNU i a ralkap KNU cu amah political organization si i nanganyi a phoih si si i mah KNU i a ralkap kha KNLA ti si. Cu KNLA hi zapi nih kan theih bikmi a si i hi KNLA chim lo in tu veite hna khan KNDO zong an um rih ma cun KN zeitis KND KN zeitis kha naite i naite i kanmah zong SAC kan doh ve lai tiah cathanh a chuahmi pawl kha mu mah zong kha an um. Cun BGF hei ti bantuk zong an tamnak bik a si i asinain ral doh tikah kahdohnak tuah tikah khin joint op joint command khin an kal kho. joint operation, joint command kha an kal kho i one army, one army, one command ngaingai in atu tiang khi mah Kayin zong khi an kal kho ve lo. Asinain an ṭhat a ṭhatnak pakhat cu KNLA asilo KNU tangah joint joint command in ralkahdohnak paoh kha an kal. Joint command an kal tikah khan i hlawhtlinnak zong kha tampi an hmuh ti kha tuan news a rel khomi nih cun theih khawh hmuh khawh a si. Le a fawinak kan chim si ahcun Mya cu Mya timi cu mah Thailand le Kawlram ramri te chawleh chawhrawlnak ramri chawleh chawhrawlnak kutka pi si i i pehtlaihnak kutka pi si a biapi ngaingai mi si i mah cucu a fawinak cun mipi ralkap nih an control cang an lak cang ti kha fiang tein theih khawh si. Cun KIA kong kan zoh si ahcun KIA nih Luaice Luaice cu Tuluk le Kawlram i ramri si i Nesat kung tuai keih pakhat umnak zong si fawn. E mah cucu KIA nih an control fawn cang. Cutikah Nesat kung tuai keih timi hi mipi ralkap nih an control mi tete hi a tam a um pah len cang i mah khakha kan theih tawk ah hika hin van i hrawmh u sih law. E fawinak kan chim si ahcun mah khi Kachin Kachin le anmah Tuluk ramri te Kachin le Tuluk ramri i Nesat kung tuai i keih luai ce kha KI nih an control cang cu mu. Cun atu a mio ti kha an van control cang. Cun Muse Muse i taya nga taya nga taya nga main kung tuai i keih timi kha Muse le mah Sian Sian ramkulh le si Muse asinain mah keih khi taya nga main kung tuai i keih timi kha AA nih AA nih tu khi an control ve. AA nih an lak an control cun hika Sian hmioh lei kha te Sian chak lei kha kan zoh si ahcun hriamtlai unau thum hna nih khan Nesat kung tuai i keih timi kha zeimawzat kha an lak i an control fawn. Cun Chin Sui Haw hi ti bantuk cun kanmah Chin ramkulh hi kan chim si ahcun Rihkhawdar mu Rihkhawdar cun Palewa AA in an control hei ti bantuk kha si i cozah pakhat caah hin ramri chawleh chawhrawlnak nesat kung tuai hi kaih timi hi tangka hmuhnak ding caah hin a biapi ngaingaimi thil pakhat a si i mah cucu atu ah a biapi deuhdeuhmi pawl kha mipi ralkap pawl nih khan i an van lak thluahmah, an van control thluahmah. Mah cucu sac caah khan thazaang darnak, thazaang ṭumchuknak nganpi pakhat a si ti kha hmuh khawh a si. Le kan theih bantukin amah PDF lei NUG tang i ummi drone team pawl hi an ṭhangcho ngaingai i hi kum hnih kum thum chung te ah hin drone ṭha ṭha an ser khawhmi hihi zei kan ti la thangṭhat awk an tlaknak zawn pakhat a si. Le atu Russia le Ukraine i dohnak te hna kan zoh tikah drone hi zeitluk in dah san a tlaih ti kha a lang chin lengmang. Atu kan Kawlram kan ram ram chung kahdohnak ram chung ral zong ah hin drone san a tlaihnak le a ṭhatnak kha hmual a ngeihnak kha hmuh chin khawh lengmang si i cucaah cun atu hi anmah tein an umnak a him bik ko an tinak an inn le an kiangkap te ela ela latest khan hei ti bantuk Nepiro hei ti bantuk le cu atu Suwin te na khual an tawtnak tiangin khoika dah an um zeidah an tuah khoika dah meeting an tuah zeidah an ceih timi tiang khan mipi ralkap nih hin thawngpang kha tlamtling tein an hmuh an theih khawhmi hi khuaruahhar ngai si i mah ah hin anmah sac chungah pheti timi pawl a lenglang sac a um ko nain a thinlung tein a chung tein mipi ralkap lei a ṭangmi a fawinak cun ṭhoh hlan zi kan ti la cu sung ṭhoh spy timi pawl kha pheti timi pawl kha tampi an um ruang a si ko ti kha tampi ah khi an theih an chimmi si. E mah ca cun atu Min Aung Hlaing siseh cun a tang i ralbawi pawl hna zong siseh law e cu an hngilh bak lai lo ti kha cu a fiang ko. A ruang cu an man a him bik ti an ruahmi an inn le an lo an umnak tiang hmanh kha mipi ralkap nih an kah khawh. Mipi ralkap nih an phak khawhnak hmun an phak khawh lonak hmunhma a um lo ti kha an a fiang an a fiang ngai cang lai. Cucaah cun zeitluk in dah an thazaang a der ti a khan cun nifatin te news a hong kaimi rel ah khan hmuh khawh a si i cun naite tiangah April ni 11 tiangah khan Tuluk amah China ambassador kan ti la cu China ambassador Yangon ah a ummi China ambassador pa nih khan tu anmah ralbawi hlun pawl ti Tan Sui hei ti bantuk Ting Sing hei ti bantuk ralbawi hlun pawl kha tampi a ton an ton lengmang hna. Mah hlan zongah an ton hna. Zei ruang dah atu hrawnghrang hi China nih khati i Tan Sui maw min khi Ting Sing maw cun ralbawi hlun pawl a ton hna timi ah khan ramkhel thiamsang pawl nih a si kho ti an ruahmi a si kho ti an ruahmi thil pahnih a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun a pakhatnak ah kha na thazaang hi a der tuk cang i atu ning in cun sau na nguh ti lai lo, sau na dir kho ti lai lo. Cucaah cun mipi ralkap he silo NUG he ṭha tein remdaihnak i ceih u law remdaihnak khua khang u ti kha a fial hna lai ti kha a fial hna lai ti kha pakhatnak ah an ruahmi si. Cu a pahnihnak ah mah khakha a si lo si ahcun atu i SAC ralbawi ti Min Aung Hlaing seh Su Win siseh anmah pawl kha an rian in i dinh an rian in ṭum i ṭha deuh anmah nakin fak deuh ṭha deuh in a hruai khotu hmual ngei deuh a hruai khotu ding ralbawi kha ralbawi dang thlen mah duh thimmi mah lam pahnih kha China nih atu hi SAC hi a fial hna lai ti kha ramkhel thiamsang tam deuh nih cun an zumhmi si. A ruang cu atu ningin a kal si ah khan cun anmah China nih Kawlram chung i investment a tuahmi a company le a rianṭuannak vialte kha a him ti lo. Nikhat hnu nikhat a rawk chin thluahmah ding a rawk chin thluahmah khomi dirhmun a si tikah hiti ning in cun a si khawh lo caah remdaihnak na tuah hau ti kha pakhatnak a fial. A remdaihnak tuah na duh lo si ahcun nangmah na a hruai kho deuhmi atu dothlennak a tuahtu mipi ralkap pawl a tei khotu ding nih ralbawi ṭuan hna seh nangmah hi i din ti kha a fial ṭheo hna lai ti kha a si i Tan Sui le Ting Sing te hna ralbawi hlun pawl a tonmi kha zeidah a si kan ti si ahcun mah kong he pehtlai khan zeitindah nan ruah zeitindah nan hmuh ning si ti kha an hmuh ning le an ruah ning kha a hal hna lai a ruah hna lai ti kha ramkhel thiamsang tampi nih khan an zumhmi si. Mah cucu atu lio i Kawlram i SAC dirhmun te a fawinak cun a tlu dengmang cangmi American American ralkap i ralbawi a simi Dr. Mimi Wembat timi kha nan theih ko lai. BBC te hna cun a dangdang media RT te hna nih interview tampi an rak tuahmi kha si. Nai BBC nih interview an tuahmi ka ngaih i atu SAC hi vaya mah hlan deuh ah khan cun 2023 chungah khan cun 2023 chungah khan cun turning point timi kha turning point timi ah kha an um e ti. Turning point timi cu a ka kalnak lam hi a si deuh lo a dik lo ti si ah khan cun kir khawh ṭhannak kir a kir kho rihmi dirhmun i mer khawh rihmi dirhmun ah khan 2023 tiang kha an um e. Asinain atu cu turning point kha an lonh cang i tipping point a khan an phan cang e ti. A tipping point timi cu ka kalnak hi a dik lo, ka zulhmi hi a dik lo ti theih ko zongah khan kir awk a ṭha ti lomi dirhmun kha an phan cang e. Kir awk a ṭha ti lomi dirhmun kha an phan cang i pasal ka tuah vevek ka dih le dih ka cemh le cemh timi dirhmun kha an phan cang ti kha si. E mah ca cun te atu bantuk kal si ah khan cun sau a rau ti lai lo ti kha ramkhel thiamsang an chim bantukin tukum hi biatak tein doh kum 2024 hi biatak tein doh kum i lungrual kum biatak tein doh kum si seh law 2025 cu 2025 chung cu a sung tat puai a dih donghnak a dih donghnak kha siseh ti kha ramkhel thiamsang le tur dothlennak tuahtu mipi ralkap hruaitu hna nih te an chimmi le an saduhthah ma kha kha si i atu ning kan a kal si ahcun mah saduhthah kha a tling a tling theo lai ti kha tampi nih cun an zumhmi si. Okay. E si ma cu kal ma cu van si seh law cun nizan te ah khan thawngpang pakhat a biapi ngaimi pakhat a um i mah cucu zeidah a si kan ti siah cun Min Aung Hlaing hi kan hnulei ah phungki phungki pa nih khan ai din a hau cang amah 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 nih a tlaih ko si ahhin cun kan sung lai. Myanmar Tamaraw pi hi a rawk lai. Cun kan Kawlram pumpi hmailei i a chunmang kha a tlau lai ti kha phungki pa nih a rak chim. Mah a chim hnu ah mah phungki pa kha atu khoika dah um ti theih a si ti lo. An tlaih maw asiloah zeitindah an tuah ti kha theih a si ti lo. Cun Muhing Turiya Newin media i a ngeitu founder zong a simi editor in chief zong a simi Muhing kha Muhing nih khan SAC hi an ke zei kan ti la an ralchiatnak le ke an na tuahmi an pelhnak pawl kha tlawmpal a hmuh ning a hmuh ning kha a chim i soiselnak te a hmuh ning a chim i tlawmpal kha mah ruang te ah khan mah muhing turi neun amah lei SAC lei a tang bak mi a simi kha mah zong kha e kan hnulei ah khan an tlaih i thong an thlak. Le naite ah thil a hongmi zeidah a si kan ti siah cun mah hlan ah mah hlan ah Leia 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 hne semiang Leia hne semiang wanci ṭhana ti Leia hne semiang wanci ṭhana i wanci a simi U Min Hlaing U Min Hlan kha U Min Hlan le ralbawi cheukhat nih ti si U Min Hlan le ralbawi cheukhat nih khan Min Aung Hlan hi atu ning in cun a si kho lo. Amah nih hin a yam pioh loin de ti si. A nem tuk ti si. A nem tuk atu hi tluk in a tuahmi a thil tuahmi vialte khi cheukhat nih cun a nem tuk atu ning kalpi si ahcun kan rawk dih lai hi teh kan dih viar lai hi teh cucaah cun a thlen a hau ti kha atu hi leia leian hen seme ci i Wanci ṭhan ah i wanci a rak simi wanci hlun te wanci hlun a rak simi U Min Hlaing nih khan ralbawi cheukhat he Min Aung Hlaing khi thlen i ṭhumh i amah rian kha midang nih van chawn ding khan timhtuahnak timhtuahnak an ngei ti si i mah cucu atu ciang khan yi i i okatha a simi U Khin Yi U Khin Yi nih khan a theih tikah ti si a theih tikah Min Aung Hlaing sinah khan a va chim. E mah ticun fawh an ti cu U Min Hlaing le a hawile pawl nih mah ticun an ti caah khuan khan e ti kha Min Aung Hlaing kha a va chimh ti si i Min Aung Hlaing va chimh tikah cun liklek tiah mah mah kha mah U Min Hlaing kha an van hlathlai colh i Wanci a rak si lio ah wanci a rak ṭuan lio ah khan amah Rengkun i Dukung Myutit Dukung Myutit a sih pain ti si. A sih Dukung Myutit a sih pain ah khan vawlei hmunhma eka 1732 eka 1732 kha a tupa min in a tupa min in makha kha a rak i lak. Amah min in a rak tuah. A tupa min khan amah ta a rak i lak. I mah te kha a rak um mah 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 case te kha a rak ngei bal ti si i mah cucu akri lei sa mu akri lei sa mu ti si i mah akri lei sa mu upre te paumah paumah 55 in maka kha an vai taza an cuai i nizan ti ni April April ni hra ah khan thong an thlak. Le a tupa zong cu an tlaih i thong an thlak. A chungkhar pawl zong kha tu hi an inn ah house arrest ni ing a ce chauh khan an chiah hna ti si i a ngeihmi vialte zong kha a inn le lo zong an khar, a ngeihmi vialte zong kha an lakpiak, cun a bank khongh hei ti bantuk vialte zong kha an phih piak viar ti si. Le mah te khan atu hi mah kan ti lemang mi Buchoh Hmu Cim Min Aung Hlaing kan ti le te amah a hruainak a hruai ning a duh lomi zong kha anmah chung ah khan tampi an um cang i mah mah vel tu kha mah ti ruahnak a van chuahmi le thlen a duhmi cheukhat kha cu an van chia an i timhmi a hlawhtlin hlan ah an hngawng a merh khawh colh lemang hna le i sau te a va nguh te kha mah tu ning in cun mu mah kha kha atu lio thil a si chung i thil nganpi an buainak a cangmi cu mah te kha ka van hrawmh chih duhmi hna si law. Ok, atu cu kan vei ah khan kan van kal lai i kan tlangtar ah khan atu hi pakhatnak ah zeidah si kha atu Min Aung Hlaing a changtu Suwin Vice Deputy Commander in Chief Dutya Buchok Suwin hi a thi maw a dam khoika dah um timi kha atu aho paoh nih khan ruah cio si i Nizan tini ah khan Mandalay hrambunh Khatta Media timi nih khan Khatit Media ti si lo mu. Khatta Media timi nih khan an van ke Su in a thi timi kha an van ṭial. Mah cucu anmah nih an ṭial, an ruahnak an ṭialmi si sawh si lo khan anmah sac lei ṭanhtu hna nih an Facebook an timeline an story i an tarmi cherhchan ve khan an van ṭialmi kha si. Asinain Kawlram ah sac chungah khin phe ti kan ti lengmangmi thawng petu, thawng petu kha tampi an um tikah Su in hi va thi taktak sehlaw, va thi taktak sehlaw cu thawngpang kha an thup kho taktak lai lo ti cu zumhnak a um. Cun atu Kawlram kong he pehtlai in thil biapi deuh ummi nai i Nepiro Nepiro drone an kahmi hei ti bantuk cun Mawlamian i drone an kahmi hei ti bantuk kong thil biapi deuh paoh thil biapi deuh hi cu vawleicung pumpi media vawleicung huap media zong nih an ṭial tawn ko. AP ti bantuk Reuters hei ti bantuk nih khin an ṭial tawn. Mah zong khin ka zoh lengmang tikah Su in a thi timi thawng le amah kong he pehtlai in thawngpang zeihmanh um lo. Asinain asinain mah Mawlamian i meeting an tuah lio i drone in an kahnak ah khan hliam a tuar hliam cu a tuar lai ti kha zumh a um. A ruang cu Su in ai citmi motor kha Cun aa citmi motor kha mah drone an van thlak i hliam a tuarmi hna sizung i an kalpi hna lio ah khan Suin aa citmi motor zong kha sizung ah a kal ve ti si i. Cun atu tiang atu tiang hi vei ni uh, SAC chimphuannak ngol nawl ngeitu uh, Bucho Zaw Min Htun zong nih khan mah kongkau hi a chim duh bak lo an hal lengmang na a chim duh lo. Le a thih lo asiloah hliamhma fak tuar lo a him ko si ah khan cun a a him ko hi Nepiro hong phan ṭhan cang te Nepiro hong phan ṭhan cang ti zong kha ṭha tein chim ding a si ko nain atu kha an hal len zongah hi kong cu vai an hnu ah kan thanh te la thawngpang nan theih te ko lai ti bantuk khan a leh hna ti si BBC nih an hal len zong khan a chim duh lo. Le mah tikah hin Hliam fak ngai cu a tuar lai a thih lo hmanh ah hliam fak ngai cu a tuar lai i a tuar ṭheo lai ti kha cu zumhnak a um. Le hika ah van zoh usih law ca an van tarmi te kha zei bantuk dah a si kan ti si. Mah hihi muhing muhing turiah nen ka ti hmasa deuh ka van chimmi thong an rak thla thong thla ka timi ka si. Duṭia bu choci suin cia sung tua ba vi ti si i tampi nih mah hi an share. Le a zummi zong an um. Asinain mah turiah neu in muhing hi zeita a khong a ngei a khong a hmangtu amah a si ti lo ti khi cu a fiang a ruang cu amah kha cu thong an thlak cang i an chuah ṭhan ti kha thawngpang kan theih lo caah ti. Mah hihi a khong a ṭuh zong fax a khong zong si kho asilo amah a khong kha midang nih an hman zong si kho. Le amah nih a ṭialmi kha tampi nih khan an zum a zum lotu zong khan um i cun pahnihnak ah Hi tayi nu timi nih hin amah SAC lei ṭangmi si lam ah minu nih hin ti. Tamaro ka ko yi usui chau du te bu chau mu chi suin chia sung te. Le mah hi an van tar ve tikah hin cheukhat nih cun ah mi hi anmah lei ṭang hmanh nih mah ti an tarmi le an chimmi cu a thi taktak ko hnga maw ti kha a zummi le a ruatmi zong kha an um. I asinain hika ah Vai an ROT nih hin anmah an van ṭialmi ummi cu zeidah a si kan ti si ahcun a ṭialtu hi an analyze an van tuahmi si lo mu analyze an van tuahmi si i khoika dah um ti kha ahohmanh nih theih a si lo. Ka chim cang bantuk khan Ka chim cang bantuk hika ah hin SAC chimphuanak nawl ngeitu Zaw Min Htun nih khan BBC ah an hal len nain a chim duh lo. Thawngpang cu nan theih te ko lai ti kha si. Khoika dah um ti kha ahohmanh nih theih si lo. Asinain a fiangmi cu hliam fak ngai in a tuar lai. Cun hliam a tuar ruangah a thih zong a thi cang kho. Kan theih rih lo zong thawngpang kha a then rih lo zong a si kho. Asinain atu tiang cu ahohmanh nih khan khoika dah um amah SAC lawng nan theih la cu SAC nawlngeitu bawi deuh lawng nih khan ti khoika dah um ti kha an theih la. Thi maw a nung si lo khoika dah um timi kha an theih mah lawng nih khan theih lai i atu tiang tu cu Rengkun mipi ruah phan ṭhan cang maw ti zong theih lo, Ngawlibeng ah maw um ko ti zong theih lo, khoika dah um ko ti kha Suin Thawng he a dai bak. Le khatluk khan mipi ralkap nih khan ti kan him ko an ti ko bu ah Mah Mawlamyine nih a va tlawn kha an thanh bak lo anmah SAC tang i media pawl zong nih Myaung zong nih an thanh lo. Anmah lei ṭang media pawl zong an thanh bak lo. A thli tein a va kalmi le meeting a va tuahmi kha a si i asinain khoika dah sui na um ti kha an theih khawh cu mu. Mah te kha zei kha khuaruahhar ngainak thangṭhat awk a tlak ngaingai si. Le cheukhat nih a thi tiah an van ruah pah caah khan thil sining te kha ka theih tawk te kha kan van hrawmh hna bia si sehlaw. Cun a dang ah kan van kal ṭhan lai i Nai Chin Brotherhood nih cathanh an van chuahmi kha nan hmuh cio lai. Mah khan AA kum 15 tlinnak kum 15 tlinnak a birthday i lawmhpinak caan kuatmi ah khan ti. Lawmhpinak caan kuatmi ah khan a donghnak van changtu paragraph te ah khan a biapi ngaimi bia te ummi cucu a rel cangmi zong nan um ṭheo lai i Mah kha zeidah a si kan ti si ahcun hika ah van zoh u law. Hi a vei te hi ka van kulhmi te hi a van i kulhmi chung te van rel u law. Mimi dawh nginawng a ne phit ana sinsinit a lung sung choh nging bi a miuta tan tu yi ka ku kan chama phan phan ti yi Yikhan pitu lu thu nen Chin pitu lu thu do i sorry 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 Chin Yakhan pitu lu thu ne Chin pitu lu thu do i achu si pua ro ku apian alhan song sheu ku ngi yi do dun Yakhan tem maro e e ne let tui bi mi mi do pan tan yau di athi atu chi te tua mi phi di le hika zawn ah hin a biapi ngai ti ka ruah mi cu Chin Brotherhood nih AA he an i komh tikah AA he na komh tikah Yakhan AA nih Yakhan pitu luthu te Yakhan mipi le Chin mipi hna ṭhatnak caah ṭhatnak caah AA he kan i timhmi hmun kan phak hlan tiang kan ṭangṭi lai, kan i bawm lai ti kha si le. Hika zawn ha ruah ding um ngaingaimi cu AA nih cun mah hlan ah Chin miphun caah ṭhatnak an tuah maw, mah hnu ah teh an tuah hnga maw timi kha ruah a hau. Mah hlan tuanbia 2015 in 2015 AA hi Palewa ah an rak lut cang i 2015 16 17 in dothlennak ai thawk tiang 2021 tiang kha an tuanbia ṭha tein zoh tikah cun Chin miphun caah ṭhatnak an chuahpimi zeihmanh um lo. Hiti hei chim ko ahcun Kawlram pumpi huap in cun e cu atu lio ah min a ngei bikmi ralkap an si i SAC dohnak ding caah cun a si khawh chungin i bawmh ding, i vei ding, raldoh ṭi ding a dik ko. Mah cucu Chinland Council i policy zong si. Naite zong ah mah Chinland Council ṭuanvo ngeitu he ṭha tein kan i chawn mah kong hi. Asinain mah chung ah khan amah zong nih a chimmi cu SAC dohnak ding caah cun zei bantuk hriamtlai bu he khan kan kan i bawm lai, kan dirṭi lai, kan dohṭi lai ti kha Chinland Council i an policy pakhat. Asinain hika zawn Chin Brotherhood nih biafang an hmanmi bia te ah khan Chin pitu lu thu a cu a tuat. Chin miphun, Chin mipi hna ṭhatnak ding caah, hlawknak ding caah ti kha si i mah hnu pin lei ah mah hlan tuanbia cu va um cang ko seh. Mah hnu pin lei ah atu dothlennak a van chuah in Palewa an van lak thawk in atu tiang cun hmailei ah teh AA nih cun Chin miphun caah i ṭhatnak cu an tuah hnga maw timi kha ka cu khi ka ruah ngaimi si. Chin Brotherhood nih cu an tuah lai ti an ti caah khan amah he kan i komh lai ti kha si. Mah kong he pehtlai atu hi ka chawnh lengmang na voi tam tuk ka chawnh hna le tu hrawng hi ka phone an tlai duh bak lo zei ti ṭha. An ruahnak le an thinlung a ke an i timhmi kha fiangfai deuh in ka hal hna lai ka ti nain tu hrawng hi ka phone an tlai duh bak lo ca thawngpang ka hal kho hna lo, thil sining ka hal khawh hna lo ca keimah i ka ruahnak ka chim lai. Keimah ka hmuh ning si lai mu anmah lei he pakhat tu tu hrawng kan i chawn kho lo. E cu caah cun e e nih cu an tuah maw tuah lo ti kha atu thil a cang cuahmah mi kha pakhat te kan van zoh ta lai. Pakhat te kan van zoh lai i anmah bak nih a tongtu nih an chimmi kha kan zoh lai i mah hnu ahcun AA ralkap pawl Chin ram ah an um tikah hmunhma an khuar tikah zeiti zeidah an tuah timi kha kan i fiang lai. Kha van zoh ta hna usih. ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာရှစ်ဆောင်တဲ့အနေကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ AA ရဲ့နှစ်သက်နှစ်ဆက်ခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ကိုအာမခံနိုင်လို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ပြေးတာဖြစ်တယ်အိန္ဒိယကိုသူများနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့မဝင်ချင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ခံအာနှစ်ဆက်ခြင်းမခံနိုင်လို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ပြေးတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကြံငယ် Okay kha ko hla thei lo mi ca te van chim pah ko she law. Annih hi Palewa peng chung in khua pakhat atu ah vei ah hong zammi Mizoram mi Khuamawi Khuamawi khua a zammi an si. Naite ah Hoop Production cu kanmah The Chin Post nih kan tuahmi tho si i mah The Chin Post i kan journalist kha a va kal i khi ṭha tein a va ton hna an sining an dirhmun pawl kha mu a va ton hna tikah hika tampi an chimmi cu tampi an chimmi chungah cun zeidah an tuah AA nih cun zeidah an tuah timi kha fianternak ding caah proof nak ding caah i a tawi a tawite ka van lakmi kha si i atu van chimmi kha kan theih ko. AA hremnak le AA tuahsernak kha kan celh lo caah atu hika hmun khuamawi khua kan hong zami si ti si ko. Kha zeidah chim rih van ngai rih hmanh u. 6ရက်ပေါ့နော်6ရက်တတိကြာခဲ့ပါတယ်ဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဒီဆက်လင်နဲ့တွားမယ်ဆိုရင်ဆက်လင်နဲ့ကျွန်တော်တို့တော်တော်ကိုခက်ခဲကြတာပေါ့နော်ကလေးတွေနဲ့ဒီမိသားစုနဲ့ကျွန်တော်တို့စားဝင်နေလည်းခက်ခဲလမ်းမှာလည်းတကယ်ကိုကြုံတွေ့ရတာပေါ့နော်အဲမိုးတွေလည်းကျွန်တော်တို့လာတော့ကတော့တကယ်မိုးလေးရွာတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တက်လာတော့တော့ ဒီဘာဖြစ်လို့ဒီကိုအာဘယ်လိုပြောမလဲဆက်ရှောင်ပြောရမလားထွက်ပြီးအဲ့လိုပြောရမလား စစ်ဆောင်ပြတာပေါ့နော် ဆက်ရှောင်သဘောပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့အာရွာထဲမှာရွာမှာမနေတဲ့နဲ့ဒီလာဆက်ရှောင်ကြတာ ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ကဒီမှာရှစ်ဆောင်တဲ့အနေကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာစစ်တပ်တော့ကျွန်တော်တို့ကိုဘာမှတော့မလုပ်ဘူးဒါပေမဲ့ဒီ AA ရဲ့နှစ်သက်နှစ်ဆက်ခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ကိုအာမခံနိုင်လို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ပြေးတာဖြစ်တယ်အိန္ဒိယကိုသူများနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့မဝင်ချင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ခံအာနှစ်ဆက်ခြင်းမခံနိုင်လို့ကျွန်တော်တို့ထွက်ပြေးတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကြံငယ်လိုရင်လေသူတို့ကဘယ်လိုပြောအာလိုရအရာကိုတောင်းရင်လေသူတို့ကမပေးရင်အာတနေ့နဲ့လာပြီးမှသူတို့ဘောနော်အာကြည့်တတ်တာဘောနော်ဒါပေမဲ့အာ2000တန်တဲ့နေရာမှာ9000ပဲပေးတယ်အဲ့လိုမျိုး Okay kha asau asau ah khan cun kan van vai lai kan palh sual lai ca a tawinak te van ti ko sih law. AA nih an duhmi ar hiti bantuk thil an duhmi kha kan hal tikah kan sian lo si ah khan cun meithal in kan hrocer te. Cun thongkul man kha thong nga lawng hna nih kan hal te. Nu mah AA nih zeidah an tuah ti kha Chin miphun cungah Chin miphun cungah khoika zeidah an tuah. Atu AA nih an uknak le an controlnak hmunhma thil a cang cuahmah mi si cu mu. Le Chin miphun cungah zeidah an tuah. တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ ဒီကနင်တို့ရွာမှာရော AA တပ်ဖွဲ့တွေကစခန်းချတာမျိုးဟိုတာစက်တက်အထိုင်ချတာမျိုးရှိလား ရှိပါတယ်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ရွာရဲ့ဂုံးမှာရှိပါတယ် အော်နင်တို့ရွာရွာကုန်းမှာ ဟုတ်ရွာရွာမှာလည်းအခြေခံရွာမှာတက်တက်အဖွဲဒီဂုံးမှာဖွဲ့တက်တက်အဲ့လိုရှိတာပေါ့နော် အော်ဒါဆိုရင်ရွာထဲကနင်တို့ရွာထဲကအကုန်လုံးကိုသူတို့ပိုင်နဲ့ဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုသဘော အော်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုပြောတာသူတို့ကပြောရင်ပေါ့နော်ရခိုင်ပြည်နယ်လုံးမတက်နဲ့မတက်မဲ့ဘူးသူတို့ကအာချင်းပြည်နယ်လည်းမတက်မဲ့ဘူးကျွန်တော်တို့ကအဲရခိုင်နိုင်ငံပဲခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော်တို့ရခိုင်နိုင်ငံထဲမှာခင်ဗျားတို့နေရမယ်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ပြောဆိုတာဖြစ်ပါတယ်နော် Okay. Atu chimmi kha biapi tak mu. AA nih cunglei policy zeidah a si ti kha anmah nih Chin Chinram kong he pehtlai in an policy taktak kha zeidah a si ti kha kan thei lo nain hika khika i hika khuamawi ralzam mi hna an umnak khua an umnak khua ahcun ti kha AA nih Yakhan pine ti zong an ti lo Chin pine ti zong an ti lo nannih cu Yakhan naingan daw chungah Yakhan rampi chungah a ummi nan si an kan ti ti bak cu kha ṭha tein tuak u si mu. Cunglei an policy ah zei bantuk in dah thil a si, zei bantuk policy dah an ngeih ti kha fiang tein kan thei lo nain an ralkap pawl nih cun an ralkap pawl nih cun Chinram ah Chinram zong Chinram kha tu zeitin dah tin Yakhan naingan daw chung a um nan si an kan ti. Zeidah chim rih van ngai rih usih. ဒါဆိုရင်ဒီနင်တို့ရွာသားတွေပြောရမှာပေါ့နော် ဟုတ် AA ကဖမ်းဆီးတာတွေရောဖမ်းဆီးခံထားရသူရောရှိလား အော်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိရွာမှာတော့ရှိပါတယ်အဲအခုဖမ်းဆီးလူတွေကကျွန်တော်နာမည်တော့မပြောတော့ဘူးဒါပေမဲ့ဖမ်းဆီးခံတဲ့လူက၄ဦးရှိတယ် ဒီ ဟုတ် ယောက်ျားလေးလား ယောက်ျားလေးတက်တက်ပဲ ဘာအကြောင်းကြောင့်ဖမ်းဖမ်းရတာလဲ အော်သူတို့ကဘောနော်ဒီစစ်တပ်တွေကိုသတင်းပို့တယ်သတင်းထောက်လုပ်တယ်ဘာညာဆိုပြီးမှသူတို့ဆွဆွပြီးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူတို့ကဖမ်းဆီးတာပေါ့နော် ဒါပြင်ဒီ ပလက်ဝအကြောင်းကို နည်းနည်းမေးကြည့်မယ်နော်။ ဒီပလက်ဝမှာ ဒီကျွန်တော်တို့ ခူမီပဲဖြစ် ချင်းလူမျိုးပေါ့။ ဒီချင်းလူမျိုးတွေကို AA ကဖမ်းဆီးတာတွေရောရှိတယ်။ အခုပလက်ဝထဲမှာတော့ ကျွန်တော်သိသလောက်တော့ ကျွန်တော်မြင်သလောက်တော့ပေါ့နော်၊ အခုဒီလက်ရှိတော့ ကျွန်တော်လက်ရှိတွေ့တဲ့နေရာမှာတော့ မရှိတော့ဘူးလေ။ ဒီ AA တွေကဖမ်းဆီးခံထားရတဲ့လူတွေတော့ မရှိဘူး။ အော် ဒါပေမဲ့ အခုစေးဝါအနေတဝက်မှာပေါ့နော်၊ မျိုးနေမှာတော့မသိဘူး၊ စေးဝါရဲ့အနေတဝက်မှာ ဟိုမှာပေါ့နော်၊ ဒီအုပ်စုပိုင်းစနစ်ဆိုတော့ အဲထက်မှာတော့ ဒီလူကစစ်တပ်နဲ့ပေါင်းတယ်၊ ဒီလူကအဲ့လိုမျိုးဆိုပြီးမှ သူတို့ကပေါ့နော် ဆွဆွပြီးမှဖမ်းဆီးတာပေါ့နော်။ အခုလက်ရှိချင်းလူမျိုးတွေခံရတဲ့ဟာက အခုအချုပ်ထဲမှာ ဒီ AA ရဲ့အချုပ်ထဲမှာ လူပေါင်း88ဦးရှိတယ်။ Mah vial kha ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ Atu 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 tiang ah khan mu AA nih Chin miphun kan tlaihmi AA i an thong chungah, an lock up chungah, an lock up chungah khan Chin miphun 80 80 num ti kha an tlaih hna ti, an tlaih hna ti si kha mu. Le mah pin lei ah khan kanmah te Chin Phawt nih kan rak phawt ko cun Hope Production zong khan va zoh te u law tlamtling tein mah interview kha zoh si ah khan cun AA nih hmunhma an khuarnak, an uknak, an uknak hmunhma ah khua ah zei bantuk in dah thil an tuah, zei bantuk an cawlcangh, Chin miphun ca ṭhatnak maw an tuah, silo ngaihchiatnak maw an tuah, fahnak maw an tuah, lung khi ngaihchiatnak maw an tuah, a tongmi bak nih an chimmi si. Le hmailei ah AA nih hin ka dangdang zong khi van kan van la te seh khi Chin Brotherhood he van i kom in a dangdang zong khi van la pah te hna van uk hna seh law an uknak paoh ahcun atu an zia kha a kal lai ti cu a fiang ko. Le atu te khi tlawmpal tlawmpal an van ukmi ram chung hmanh ah khan makha kha i an ton cuahmah mi mipi nih an ton cuahmah mi si. Le mah atu ralzam pawl hi khuamawi ah i Mizoram khuamawi an um i i chungkhar 16 an si. Mah chungkhar 16 chung ah minung a minung in 80 le ti hrawng kan si an ti i an har ngaingai. Kanmah zong nih kan hawile tete kan theihmi khi i bawmh kan hal piak pah hna i hika i vaya Palewa ralzam hi khuamawi a rak zammi i ral ṭih ruang i a rak zammi hna kha i bawmh nan duh hna sual si ah khan cun i kanmah zong ah pehtlaih khawh si. Cun hi bantuk lei mi bawmhnak lei humanitarian i a ṭuanmi ti Aizawl ah minung tampi an um i anmah sin zong khan bawmhnak kha pek khawh an si. Zaangfak ngaingai an si. Khuamawi i chungkhat le khika lei ah khuabawi hiti bantuk in an zohkhenh hna i an harsa ngaingai. Atu kanmah zong atu le tu an kan chawnh, kan har tuk ei lo pei kan thih la hi zeitindah lamnak kan kawl piak kho hnga ma ti bantuk te hna zong kan chawnh le an herh ning in kan bawm kho hna lo i atu khi ngaihchia ngai zong si, kan lung zong ṭha lo ngai i hika ka bia a ngaimi hna nih i bawmhnak hna pek nan duh sual si ahcun zaangfah tein kanmah keimah kanmah Chin Phaw sin zong siseh, cumi dangdang sin zong siseh, hlathlainak te kha rak tuah in kut rak samh cio ding zong kha zaangfah kan van nawl ta duhmi hna si cu. Sisi makha kha an ton cuahmah mi si le Chin Brotherhood nih Chin pitu lu thu a cu si puah tuat timi biafang an hmanmi te kha ka duh lo caah khan te atu kha zeidah e nih cun a tak ka zeidah an tuah timi kha ai khi ai ralkah tuk. An ruahmi le an ruahmi le an ruahmi le a tak a cangmi kha ai ralkah tuk caah khan mah te kha ka van tenh ta duhmi si. Mah ca cun SAC teinak ding caah cun SAC a dohmi paoh he raldoh ṭi i bawmh cu a ṭha. Amah belte cu kan Chin miphun ca kan Chin ram caah cun AA nih cun ṭhatnak cu an tuah bal lai lo ti kha a tuanbia nih tuanbia le atu lio thil a cangmi nih khan a langhter ngaingai mi si ko timi te kha anmah Chin Brotherhood nih cathanh an chuahmi kong cakuat an kuatmi hna kong he pehtlai in lehnak te lehnak ka van tuah ta duhmi si seh law si. Le atu hi vai capo biatak kan tlawmpal te nanmah zong van ruat hnik u law keimah zong nih ka chim tikah khi thuk tuk in ka ruah ruangah khin a si lem lo. Amah vialte cu minung kan ti cu thil a cangmi tete kan zoh tikah hin kan thinlung a ummi te kha um pah ai te ma cu zeidah a si kan ti si ahcun Cinduai Cinduai kha kan lak lai an rak ti le Cinduai kahdohnak ah khan Chin Brotherhood le atu AA ralkap zahnih hrawng kha an bawm ti sel atu hi an thawngpang a dai ngaingai le zeidah a cang ti kha mah kong zong hi hal ka duh ngai hna nain ka chawn ka phone an tlai duh bak lo ka ti cang kha tu hrawng le mah cucu cun Hakha CDF zong kha kan hnalei hrawng kha an van cawlcang an van cawlcang ngai i an van cawlcang ngai kan thok zei kan ti la kan tha van tho ngai kan tha van tho ngai kan van i lawm ngai atu hi daiput an van um hoi le a caan caan ahcun kan hawipa pakhat a chimmi ka lung ah a chuak tawn i E, tutan dothlennak lawng ah si loin mu mah hlan zong i khi kan ram ahcun tlangcung ralkap cu tuanpi khan an rak um cang i tuanpi khan rak mah hlan zong ah tu uh, Tayinta le Naikan pawl nih tangka hmuhnak ah an hmanmi tactic cu zeidah a si kan ti si ahcun uh, ral kha phung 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 meithal van puah van doh i kha ral kan doh hi cucu kan herh kha kan herh hi van ti i uh, ha uh, khi tangka kha hawl ti bawmhnak hawl hawl ma tangka van hmuh nawn hnu i van raldoh kha van ngol ṭhan hei ti bantuk kha tlangcung ral tlangcung miphun hna tuanbia tlangcung hriamtlai hna tuanbia ah hin a um pah lengmang mi a si ti si i mah tactic kha atu hi kan mipi ralkap hna a caan ca an hmang ko lo mi tu kha capo biatak kan mu ka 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 ruat pah tawn. Phung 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 an van ti i an van dai ṭhan tikah khan mipi kan kan lung van tho kan van lung van tho le duk an van dai ṭhan lengmang i anmah nih zei ruang dah ti cu anmah nan theih ko lai ma kha cu capo biatak ka chim ka ti cang kha e thuk tuk khan van ruat hlah u law le ka hawipa nih a rak chimmi bia te kha ka thinlung a van chuak le te ka hi ka van peh tawn bia kha ke siseh dang kan van kal ṭhan hna lai i Tu cu zei, zei bantuk tlangtar dah tang kha? Zei ruangah dah Chinland Council nih atu tiang chungtel thar an cohlan khawh lo? Mah hi a biapi taktakmi issue si i ka chim tikah khatlei khatlei sualphawtnak kha si loin a ruang te kha i langhter ka duh i a ruang te kha langhter ka duh i mah a ruang te cu khatlei khatlei zong nih a ṭhatnak in ruah khawh, remh khawh a si lo maw timi te kha a donghnak cun biafun ka duhmi cu si. Nai ah CDF Matupi kong kha tlawmpal te ka van chim ta lai. CDF Matupi Brigade, Brigade 1 kha vaya Chin Brotherhood ah kan i tel lai an ti i Chin Brotherhood ah khan telnak cathanh kha an chuah. Telnak cathanh an chuah tikah CDF Matupi an dirhmun kha tlawmpal te van fianter ka duh i CDF Matupi he ṭapmaha pali an um. Ṭapmaha pali an um i atu i Chin Brotherhood ah ai telmi hi ṭapmaha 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 u ṭapmaha ṭit an si mu ṭit an si le i an auh ning khi a um an auh ning khi um le ka van philh i an i ṭapmaha ṭip pawl hi ngalai i ngalai ti khin an au rua ti ngalai dai hei ti bantuk cun dum hei ti bantuk phun khin um rua dah ka ti ma kha ka palh sual lai caah ma kha cu van chim duh hlah ning law ṭapmaha ṭit hnit tong le ti khan van chim ko ning law le mah i ka chim tikah khan ṭha tein ruat u law Dr. Hre Mang nih interview ah si loin Dr. Hre Mang nih kan a chawn i kan a chawnh lio ah ṭha tein a rak ka chimhmi cu zeidah a si ka ti si ahcun Chinland khong Chinland cozah ah hin ti Chinland cozah an dir a dirmi hi ka duh tuk ka lung a tling tuk nain a ti mu ka lung a tling tuk nain ti hi Chinland cozah ah nainganzi tama pawl nainganzi tama pawl hmunhma tam tuk an pekmi hna hi cu a poi khomi si ti. A chim duhmi kha nan van theithiam dang. A ruang cu Chin atu lio i Chinland cozah cu revolutionary government Tawhlanyi asuya Tawhlanyi asuya a si i Tawhlanyi asuya dothlennak a tuahtu cozah ah nainganzi tama pawl nih hmunhma tam tuk an lak si ahcun mah cozah nih khan dothlennak kha i hmaithlak loin anmah ca ṭhatnak maw silo anmah ca hlawknak maw siloah anmah ca i pakhat khat a si kho dingmi anmah dirhmun caah a ṭha dingmi kong kha an buaipi an buaipi tawn ti si. Vawleicung tuanbia zong ah cun kan Kawlram tuanbia zong ah te hmuh ding tampi um. Mah ca cun ṭawhlan yi asuya timi dothlennak a tuahtu cozah ah hin cun dothlennak i zahzat thinlung a pe kho dingmi pawl nih khan hruaitu an ṭuan ah a ṭha bik ti kha vawleicung tuanbia ah khan hmuh khawh a si. Le atu hi kan zoh si ahcun kha mah hi cu mah kong zei ruang dah ka chim ti si ahcun atu Matupi i ṭapmaha ṭit he khan ai pehtlaimi cu kha ka bia hi ṭha tein nan van ngaih la mu. A ruang cu hi kong hi a biapi tukmi a si caah hi kong a biapi tukmi a si caah. Chim awk a ṭha lomi tampi um. Mah chungah chim awk a ṭha ko, mipi nih kan theih a herh ko tiah ka ruahmi kha ka chimmi si. A ruang cu mipi hi zei kan ti lai, tam khi voi tampi ah social media hin hlan kan tong. Hlan kan tong. Ka rawng i thil a si taktak mi hi mipi nih kan theih lomi tampi. Cun cheukhat cu mipi nih kan theih a herh lomi zong a um fawn. Mipi nih kan theih tikah buainak a chuak kho a chuak chinchin deuhmi thil zong a um. Asinain mipi nih kan theih ding tawk kha thil tampi um. Kan theih ding tawk thil tampi um buin khan cu kan theih ding tawk a simi chungin kan theih lomi kha tampi um. Le tu chun an ka tuak a tuak e a mah tiang hi cu mipi nih kan theih a herh ko rua ti kha ka ruahmi ka chim lai i mah tikah anih a sual anih a ṭha anih a tling timi kha ka chim duhmi si lo just ka tuah duhmi si lo mipi sinah information pek kan duh hna caah khan si i mah ca cun ṭha tein nan rak ngaih lai le a cuai thlai zia a cuai thlai zia nan rak ka thiam piak nak ding ah khan zaangfah kan nawl hna kha ka chim cang lai. A ruang cu zei ruang dah Chinland cozah in nainganzi tama pawl hmun an pek deuh hnga mi kongkau le CDF Matupi Ṭammaha tit cu zeitindah pehtlaihnak an ngeih kan ti si ahcun ka Matupi CDF hi Ṭammaha pali an um ka ti cang kha mu. Amah Ṭammaha pakhat hi Ṭammaha pakhat hi Chinland Council CNF CNA a dohmi tuan tein hmasa tein CNF CNA a dohmi an si. Cun Ṭammaha hnit, Ṭammaha tong, Ṭammaha le mah pathum hi CNF CNA a ṭanh a dirkamhmi a herh si ahcun anmah CNF CNA chung zongah anmah comment tang zongah um poi a ti lomi Chinland Council zongah ṭha tein tal a duhmi an si. Te a van fiang a van fiang thiam dek maw? Mah khakha a si i mah cucu a fawinak kan chim si ahcun a fawinak kan chim si ahcun atu Chinland Chinland cozah i Wanci Chok kan ti lai cu Pupa Thang khi Pupa Thang khi hmasa ahcun CDF Matupi i Ṭapmaha tit chungah a rak ummi si. Mah pin khi ka chim ti lai lo. Ṭapmaha tit cu mah hlan ah CNF CNA a rak dohmi si ka ti cang kha mu. Le atu Pupa Thang khi mah chung a rak ummi si i asinain an hnu ah e an van i ceih an van i ceih tikah anih kha Chinland Council ah a van i tel i Amah a naule ka ti le cu a naule tu kha an i tel kho lo. An i tel khawh lo le atu kha a donghnak ahcun a naule lila tu kha Chinland Council hnu chit in Chin Brotherhood ah ai telmi an hung cang. Cucu pakhat. Cun CDF Mindat kong ah hin a biapi ngaimi pakhat um rih. Sinain ka van chim lem ti lai lo. Le a khi tam caan tampi ka ruahmi cu te kan hruaitu pawl, kan hruaitu cheukhat ka ti lai. Kan hruaitu cheukhat pawl nih hin dothlennak ah hin SAC hi tei bak usih, a hram in bong bak usih timi nakin politic hi an play nainganyi ka sare. Politic hi an play deuh ko rua timi khi ruahnak ka um tawn. A chung thilri tak van theih tikah khan. Tikah Aho paoh nih atu Chin Brotherhood zong va si hna seh, cun kan Chinland Council midang dang zong CDF dangdang zong si hna seh law SAC teinak bak hi number pakhatnak bak kan a chiah cio ko a si ahcun one army kan si khawh rih lo hmanh ah te one army kan si khawh lo hmanh ah one army kan si khawh lo hmanh ah khi Joint comment in ral dothlennak kalpi khawh tuk mi dirhmun khi a si. Asin atu Chin miphun cu atu ahhin atu kan dirhmun vialte khi nan theih dih ko a tlangpi cun mu. A tlangpi khan nan theih dih ko i cucaah cun thil a cangmi hi ruah lengmang tikah hin kan hruaitu cheukhat pawl nih hin ramkhel lentecelhnak ah hin an hman hlah maw ti kha ruah a um. Chinland Council zong siseh, cun Chinland cozah zong siseh, cun a dangdang zong siseh mu. Mah pin kha cu ka chim ti lai lo. Ka chim ti lai lo le hei nan hei ruat ko hei ruat ko u law. Cucaah cun Mah ka chim tikah khan thachiatnak le hi lak hrim hlah usih law a ruang cu thil a simi kha mipi nih kan theih ding tawk kha chim ka duh i mipi nih thil sining kan fian tikah khan a fawinak cun mipi nih hin pressure kan pek khawhmi tampi um. Democracy cozah le bang ahcun nan theih ko cu mu. Mipi nih pressure pek ahcun zei bantuk cozah hmanh an duh ning rian an ṭuan kho lo. I cucaah cun mipi hi hlen hlen kan tonnak tampi um pin ah thuhkanhmi krawng i thil a taktak i a chung taktak thil a simi kha thuhkanhmi thil tampi ka kan nei kan um i mah ca cun mah chungah cun a biapi tiah ka ruahmi cu atu lio hruaitu pawl nih a kan hruaitu cheukhat nih hin CDF an si ah Chinland Council Chinland cozah si ah cun a dangdang an si zongah khan kan hruaitu cheukhat pawl nih hin politic an play tuk ti khi keimah nih ka hmuh ning seh tu tiang ah mu. Politic hi play tuk hna hlah sehlaw atu CDF Mindat zong khi atu tluk khin an si lai lo. CDF Matupi zong an si lai lo. Mah te cu a biapi ngai i CDF Mindat kong tu cu hmailei ah a hnu ah chim awk ṭha sil kan chim te le zei khi kan hruaitu cheukhat nih te politic an play ruangah khin Chinland Council te hna zumhnak i bochannak trust i bochannak a ṭumnak zong tampi hmuh khawh si cu. Zapi zaran nih kha kan thei lem lai lo. A herh si ahcun hmailei kan chim te lai. Kha ma cu um rih seh. Ma cu CDF Matupi kong he pehtlai in te ma te kha ka van chim khawhmi si seh. Le cun vei ah Chinland Council nih hin kan holei ka chim cang i member chungtel thar cohlannak ding caah criteria timi phungphai kha ngeih an rak ngei cang i ka van nolh lai ma kha ka chim cangmi kha nan philh sual ah. Chinland Council nih member thar cohlannak ding caah criteria an ngeihmi chungah hin a biapi deuhmi pawl zeidah a si ka ti si ahcun mah a van i peh dingmi a van i peh dingmi bu kan ti lai cu mah bu chungah mah bu i an a huapmi mah bu nih a huapmi ah khan mipi thonghra a tlawm bik thonghra an si lai ti si. Tahchunhnak CDF Zophei va si sehlaw CDF Zophei nih a huapmi ram chungah khan mipi ummi thonghra a tlawm bik an si lai. Pakhatnak ti si. A pahnihnak ah mah Zophei ram chungah mah Zophei ram chungah khan a tlawm bik khua 20 um lai ti si. Khua 20 um lai. Cun anmah tein nunphung holh an ngei lai ti si. Holh le nunphung kupan bataska kupan yinche mu si ame ti kha a um. Le mah bantuk tete kha um tikah mah lo dangdang zong kha um nain a biapi deuhmi ahcun kha bantuk tete in criteria timi phungphai tete kha um tikah khan mah phungphai chungah ai tlummi lawng kha cohlan a si i mah phungphai an neih ciami he an a tlum lo si ah khan cun cohlan an si lo. Atu tiangah Chinland Council member Chinland Council luhnak Chinland Council lut dingin a halmi tete an um i mah chungah hin mah criteria an ngeih cangmi he ai tlak ko ai tlak ko timi hi ai tlak ko ti an ruah ruang a si lai cu Senthang kha an rak cohlan hnga cu mu kan hnulei ah khan. Le atu hi cohlan rih lomi a cohlan rih lomi dang an um. Le zei zei dah ti kha ka van chim lem ti lai lo. I mah zawn te han a biapi ngaimi cu khatlei zong nih Chinland Council zong nih siseh cun mah luhnak a haltu a haltu hna lei zong nih siseh ruah ding a um ngaingaimi tete an um i mah te kha ka van chim ta lai. Atu tiang hi Chinland Council luhnak ding caah halnak ca an ṭialmi kha a thla thla khat thla hnih a tling cang. A tlin cang tikah atu tiang kha Chinland Council nih khan member thar kha an cohlang kho hna lo. An cohlan khawh lonak cu ka chim cang bantukin phungphai tete an rak ngeih ciami he ai tlak lo ruang zongah a si kho. Chinland Council nih zei ruang dah ti kha fiang tein an chim lo. Mah tikah khati halnak a rak tuahtu pawl kha an thinlung an moral a dong ngai. Zei ruang dah atu tiang Chinland Council nih an kan ceihpiak lo, zei a kan rel lo, hei ti bantuk te hnu an kan chit hei ti bantuk kha a ruatmi kha an um pah len. A ruatmi kha an um pah len ti si i Mah khakha vei nih a biapi ngai. Mah kongkau he pehtlai in keimah nih cun si kho seh ti keimah pumpak ruahnak mu, keimah pumpak ruahnak ka neihmi cu Chinland Council nih hin criteria a ngeih cangmi hi mah criteria a ngeih cangmi chungah an i tlum lo a si ahcun ai tlum lomi lawng te an si ahcun Chinland Council chungtel thar cu cohlan lo in maw an um peng hnga an um peng hnga. Asilo mah criteria an ngeih cangmi he i tlak ding cun maw luh a duhmi hna nih khan an a zuam hnga ti kha ruah a um le a fawi hi zawn ah khan a fawi deuhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Chinland Council nih phungphai te an rak ngeih cangmi kha aho poah an tlum ding khan remh kha a si ko ti kha keimah pumpak hmuh ning si. Cun mah Chinland Council le ai lutmi ai tel cangmi hna hi ram a ṭhat tikah myone va hal hna seh law Tahchunhnak ah Zophei nih ai kannih zong kannih zong Zophei myone ti hi kan duh ti sin Mara nih kannih Zophei Mara myone kan duh. Cu Hualngo nih kannih Hualngo myone kan duh ti kha va si seh law a va si tikah myone dirhmun myone sinak pek dingmi ahcun mah chungah khan a tlawm bik milu thong 20 a um lai ti si. Myone si dik khawhnak ding ah khan mu milu thong 20 um lai ti si i cucaah atu i Chinland Council ai telmi an dihlak hi ram a ṭhat tikah myone an ngah vir lai tinak si lo. Milu thong 20 an tlin lo si ah khan cun atu ning an policy an remh an phungphai an remh bel tu cun phun dang atu an phungphai ning si ah khan cun Chinland Council atu i ai tel ko zong ah khan milu thong 20 an tlin lo si ah khan cun myone kha i pek khawh a si lo. Mah khan phungphai te kha a um. Tikah atu ahcun Chinland Council a ṭhawn kha a biapi a biapi mi si caah khan keimah nih keimah pumpak Laipa Laikhal ruahnak te Laikhal ruahnak in hei chim ko ahcun Chinland Council tu ah hin thazaang a ṭhawn khawhnak hnga le aho paoh an i tlum khawhnak hnga ding caah hin vai ah khin an policy an criteria te kha a si khawh ahcun hei remh ko hna sehlaw a ṭha hnga lo maw ti kha ka ruah. Cucu pakhat. Pahnihnak ah zeidah si kha ka van chim rih lai. Pahnihnak ah cun vai ah Aizawl i a ummi anmah Mizo ka hawipa nih amah hi YMA ah ṭuanvo ngan ngaimi pakhat a tlaimi si i amah nih hin a ka chimh. Kannih media kan si caah khan hi thil hi na theih a ṭha a ti i nizan ti ni ah saupi kan a chawn i mah ahcun a ka chimh. Cucu zeidah a si ka ti si ahcun Kale i Mizo pawl Kale i Mizo pawl kha Kawl nih mah hlan ah Kawl nih voi tampi an kan hlen caah Kawl sinah cun kan um duh ti atu cu kan Chin miphun hna sinah kan miphun hawi sin i kan um lai ti si i a fawinak cun mah khakha Chin Rifle ti sarua ka palh lo ahcun te CR ti Chin Rifle ti kha sarua i mah Mizo pawl kha minung 30 30 kha CNA ah training an kai i CNA an lut. Mah Chin Rifle min khan si lo hin te Chin Rifle an rak si nain Chin Rifle min khan si loin tu an va lut i CNA an lut i training an kai. Mah khakha Mindat lei hong kaimi zong an um cu mu Mindat lei hong kaimi zong um. I kha bantuk tein hong kaimi kha an rak i ceih ning le Chinland Council nih an rak ti ding ah khan training nan kai lai i Training nan dih tikah nanmah le nan hmunhma ah khan nan hmunhma vengtu dingah zohkhenhtu dingah nan hmunhma ah nan kir ṭhan lai. Kan in kuat ṭhan hna lai ti kha an rak ti hna ti si i mah khakha atu training an van dih cang thla hnih training an van kai an van dih cang tikah atu a thla a hong luan cang. An hmunhma kha an kir an kirter rih hna lo atu tiang kha. An kirter rih hna lo tikah khan cheukhat cu ah Chinland Council nan kan hlen nan bia ning nan kan ti lo hei ti bantuk khan an ruah ti si i mah cah cun atu i Mizo kan unau hna le bang kha cu khi zei kan ti lai ruahmi ruahmi le timhmi hmanh kha a dangpi khin an ngei ti kha ka hawipa nih cun a ka chimh i Mah kha a si i hi zawn ah hin a fawinak ka chim si ahcun CNA ah van i fonh a duh i training a hung kaimi pawl training an dih tikah an hmunhma va kir i an hmunhma i security an hmunhma humhimnak a latu ding pawl kha an duh ning in. Tuan ah an kir khawh lo tikah a fawinak cun Chinland Council cungah hmuhning ruahning kha phundangpi an ngei ti si. Asinain hika zawn ah hin vaya ka hlathlai tikah thil sining ka hlathlai tikah hin mino mino kan si bantukin kan lung a rang deuh kan lung a reng deuhnak zawn te kha a rak um i mah ka zawn te hin lungsau a herh ngaingai nak cu tahchunhnak ah kan pa le kan u le khi KIA sinah training a rak kaimi training a rak kaimi pawl kha va hal hna u law te a atu tiang kha a dam rihmi a nung rihmi num cu mu mah pawl kha va hal hna u law ṭha tein an chim laimi cu zeidah a si ti si ahcun KIA sinah training kan va kai i training kan dih le cangka bakin kan ram ah tlun colh kan duh an ti. Kan ram ah tlun colh kan duh. Asan KIA nih an duh nemam lo. KIA nih an duh lo. Zei ruang dah? Raldoh timi cu meithal tlaih in raldoh timi cu va cawn va cawn a theory va cawn i va cawn va cawn i va dih in ral va doh colh kha a ngah lo. Practical in tuah dingmi tampi um, cawn dingmi tampi um rih ti si. Mah ca cun kan pa le KIA sin i training a rak kaimi pawl kha training an dih hnu ah anmah KIA sinah fawh a kumkum in ral an doh i a tak in an cawnmi an hmuhmi tampi um hnu ah meithal an pek hna le kha anmah le mah cu an rak tunter hna cu. E kha bantuk kha meithal in ral doh timi cu dothlennak tuah timi cu ti kha bantuk kha a si i training a dih le cangka an va tlun ti kha a si khawh lonak zawn tete kha a rak um i tahchunhnak ah cheukhat cu meithal hna va pek va pek an hnu ah lung van i khah lo sual i ah kannih cu cutin khatin kan si ṭhan lai ti zong kha a si khomi thil tampi um. Mah ca cun hmin tein a fawinak cun hmin tein chumh ta an hau ti si kha a fiang a fiang ko lai te. Hmin tein chumh ta lo ahcun hriamnam pek in training na dih cang le hriamnam pek na duh ning paoh ral va doh law ral khik ah na duh ning paoh vum ti kha a ngah lo. Hmin tein chumh ta hnu ah a herhnak hmunhma ah khan kalter kuat ding kha cucu hriamtlai pawl nih policy fekte an ngeihmi kha a si. Mah zawn te tu ahcun kanmah mino lungran bantukin mino lungrannak in biachahnak kan tuah lo ding kha a biapi ngaingai. Ti kha te cucaah cun mah zawn te ah khan cun mah Chinland Council lei CNF CNA lei si lo khan mah CDF lei CNA fonh a duhmi tu hna nih khan mino tu nih khan lungsau tein kan pale khuakhannak kha kan hngah thiam a herh ve ti te kha te cu grong i thil a sami thil a cangmi te kha te mah te cu ka van hrawmh ta duhmi hna si la si kan bia kan bia a sau lai caah khan mah vial cun si ko seh law atu lio thil a cang cuahmah mi tu cu keimah ka hmuh ning bak ah cun kan pa le cheukhat nih hin kan hruaitu kan pa le cheukhat nih hin dothlennak nakin anmah caah political hi play an tuah ko rua. Hi ramkhel hi lentecelhnak bantukin an hman ko rua ti kha keimah pumpak i ka hmuh ning bak si. A dik zong a dik lo kho men. Keimah pumpak ka hmuh ning si ka ti cang. E, mah ca cun a si khawh ahcun Chinland Council nih Chinland cozah nih siseh aho paoh nih hin siseh law Ṭawhlan yikal ah dothlennak tuah lio si caah hin dothlennak hi i hmaithlak cio in dothlennak a dongh ti kan tei tik tu ah zeidang zeidang dang te kha van tawlrel ṭhan usih van ceih ṭhan usih law ti kha keimah ka hmuh ning le ka ruah ning ka pumpak duhnak si. Cun ka dang hmun dang ah association sung thluahmah an tei thluahmah an lak thluahmah hna kha myo an lakmi bank an lakmi tangka lebang kha te a tam ning kha rel rel cawk bak si lo cu. Cucaah cun atu hi ṭha tein kan pale nih khua an van khan i hmun dang ka dang bantukin mipi ralkap nih teinak an van hmuh thluahmah kha theih kan duh tuk cang i hmuh kan duh tuk cangmi zong si i Pathian zong nih a rauh hlan ah tlinter hram seh ti hi kan thlacamnak si cio seh law amah belte ka chim lengmang bantukin teinak ah hin ngaihchiatnak sunghzatlaknak zong tampi a rak um. Myo zong KNLA nih KNDO nih an lak asinain SAC nih he bom an thlak inn le lo tampi a rawk mipi a thimi zong zeimawzat an um. Kha bantuk AA nih an lakmi khuapi hna zongah an lak an nuam a dih ko asinain khatlei kam ah a tuarmi zong tampi an rak um ve. Teinak le tuarnak, hlawhtlinnak le tuarnak timi kha a kalṭi pengmi a si i mah khakha cu mipi zong nih kan thinlung kan ruah cia ding kha a biapi ngaingaimi si. Okay. Siseh, tuzan cu mah vial lawng kha siseh law a dangdang a biapi deuhmi te te hna um si ahcun zan dang ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan comment tete ah hin zeidah van ceih chap ding tete hna um maw timi kha ka van zoh ta tuah lai. Okay. A dang cu um lem lo. Sin a zohtu le share tu rak comment tu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha hna u law zan dang ah kan tong ṭhan hna lai. Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak pe cio hna seh.